Horlayan insanların içinde nedir? Itır forte, horlama. Eğer sinüzitten dolayı ve geniz eti büyümüşse, iltihaplanmışsa, geniz etinden dolayı uyuyamıyorsa, horluyorsa, horlama rahatsızlığı için ıtır forte. Bademcik iltihaplanması, bademcik şişmesi ve dilcik sarkması. Dilcik sarkar, uzar, nefes borusunu tıkar, uyku apnesine sebep olabilir. Uyku apnesi çok çok tehlikeli olabilir. 10 saniye geçerse eğer ki kişi nefes alamazsa beyine oksijen akışı azalacağı için beyindeki bazı hücreler ölebilir. Hatta 20 saniye geçebilirse tehlikeli, daha tehlikeli olabilir yani. Bu nedenle horlama, uyku apnesi gibi rahatsızların tedavi edilmesi şart. Ada çayı forte, Salvia officinales yani hakiki ada çayı ekstraktı, kekik ekstraktı, ıtır ekstraktı, ekinezi ekstraktı gibi 19 çeşit bitki ekstraktından oluşur. Ada çayı isterseniz, ada çayı forte, kişinin bademcikleri ceviz kadar dahi olsa 6 haftada tertemiz eder. İçindeki bütün iltihabı temizler, atar, küçülür. Dilci sarkmışsa dilcikteki sarkmayı da tekrar toparlar. Dil kökünde şişme varsa ve boğazda herhangi bir tahriş varsa yok eder. Ada çayı da çok mükemmel.